constituency kaparlo Panbari Hanse arong asong jabang hini atum sarpi sarpo lapen mejangre atum atangka chopi lapu akoi keklang. KSA Lumding Road Bokajan District Committee atum pen pherangke amei kepha. Hamphang atirim Pari Rongpi aphan Matijong niphai 31 arni an kapacherap arni kehon. Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. BJP asorkar nangkachari pen keboidet hemejangre atum aphan sorkar pen kipipon PMAY-G ahemso sarpi sarpo lapen hemejangre atum aphan kapanongpi atangka kachethap a-passbook an rong asongja mate Panbari Hanse arong amekar Babu Singh Hanse lapen Dhoni Hanse atum chopidet lapen a-passbook ta cheraipidet pusi kephovek atum ningduk kachepaklang abirta KAT News along birta nangpale. Panbari Hanse arong lake Duarbagori constituency kaparlo Diring polling station angkangsi do. Laso arong kachingthur ahin ta paphidun piklang. Kejun alang pen chenglok kacheleng atovar, ration card lapen hemso, hemejangre atangka heihui saru sarhang atum kelongle aphai dopiklang. Lasi lahai akesung along ke jasemet rong ajo kedo asongja atum adai do. Babu Singh Hanse lapen Dhoni Hanse atum korte tesi Panbari Hanse arong ke jui-idet asonsi theklong. Athe rong asor pen kapachinipon ateng ke hemso ta Dhoni Hanse atumsi keklem saide. Lapen hemejangre a-passbook an ke Babu Singh Hanse si cheraipidet. Lapen chehangdam ta longle pusi kepho atum pen chethan. Lasi lapuson rat chari asongja atum jongsi dobomlang pulote Panbari Hanse arong ke kangting kachimanji derdelo. Lasi lahai kachenek kaholo along jasemet VDC chairman lapen local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi atum kelang pangchimdunra kesung kephovek atum aphan rapdun asonte mepikji pusi havar arat atum pen chiningri. Nangli men abang koson ni ho? Neli men ma Kache Phangchopi neli men ke. Dak arong ke? Dak arong ke si Panbari. Panbari Hanse ro. Kalang hedi. Dak nangli kedo ke koson lo, nangli hem asor? Neli hem asor ke non ta bang ave, mera kam ngana lo pini si na ingrang ho. Kalang hedi. Kama mai sa lo ke lo ka, kam si kang dam lo. Pai lo ke, ke osomar ke charli pini ta. Rebing nangkok lo bonte. Oh, te la nanglitum la nangli pension pini poisa longlo ma? Old pension poisa? Longji ni. Te la nangli hem asor abang longlo ma? Dak kam ke poisa ni avelo, longji ta. Poisa thangta longji lo. Kalang hedi. Sorkar pen kerap thangta ave ke di? Ave thangta ave lo. Tale passbook amokha nanglitum along kedo ma? Passbook he nelitum jo ho dak Hanse hem do, Hanse hem ta nangpi hadak do. Passbook ta. Adi ding ulo ma? Adi ding ulo, chehem Hanse hem mane komat Hanse hem? Mane Raju Hanse hem ne. Raju Hanse. Raju ma, Babu Singh atum. Hadak lo. La, ta, kopi apotsi latum passbook pon-ikdetlo te? Chinine pini hem nangteji pu tang ho pon-ikdetlo, adi ding ulo halatum ta lo, nelitum ta lo. Ningkan si son dopo ma? Mane ave he. Nangli men abang koson ni ho? Binita pu. Binita ekdom akul abang ke? Terangpi. Terangpi ke di. Nangli hem asor amen abang ke? Mongor Sing Timung. Kalang hedi, la Mongor Sing Timung a-passbook ke dak hem si do ma mate bahera si do? Hem ave, ajir ding hoi hoi lo. Malo nangponpi ke ante? Dak rong la Dhoni Hanse atum si keponlo. Kalang ke di. Babu Sing Hanse atum ke di. Dhoni Hanse. Dhoni Hanse. La passbook abang kopi apotsi pondetlo? Hemso paleji pusi keponlo, anke, arnisi lo mane netum ta dorkar chet pejale. Lasi pini damlo, bisar damlo, anke avelang block along si do pusi nangdunde. Kalang hedi nang passbook Arji ding ulo ma de la. Arji ding ulo. Passbook nangponpi he. Ante laso passbook along la pension heihui poisa long ma longle? Thangta longle. Ene ke job card hai hai along kedo he laso amen he. Ta mentun ni mentun aningkan pen iti bak pharo pho samsi longlong. Anchot ke di. Oh, okay. Behem iklo. Behem. Nangli men thanji ma? Neli ke Konti Mungpi pu. Kalang ke di. Dak arong amen ke koson ni ha? Kajirong Hanse arong pu iklo dak ke. Panbari. Kopu ha? Panbari kan Hanse arong pu. Panbari Hanse arong. Panbari Hanse arong ke di. La nangli hem nangkekim ako hala kekim ahemphu lason dodun mati di, thikidar do pu he. Do. Halaso amen koson ni? Laso he ki abang ke Babusing Hanse. Babusing Hanse ke di? Babusing Hanse dan Bini Hanse. Ahem ke koson tang pamelo ma? Tang pamai mane la, anje ajo la thengno anget. Kalang ma? La klong ta, thangta avelo, ne chini thang longle chikok. Kalang di? Ting haihui ke ante? Ting hai ke dah na pi ingham ta lo. La, kolang tong ru ang ta dah na pi. Tangte pinang di? La nu haihui ta vidve ma? Vidve. Vidve. Hala ante hok ko hong pi thang dah. Kalang di? Na pu ako la anu ta, neli chini nai longle han ta chikok. Oh. Ningkan an dopon, sorry. Ningkan hini de ko bo. Ningkan hini lo de. Ningkan hini ke dopon di. Tangte laso ahem hala job card apoisa ta dodo mati di, support longdun ma longde? Longdun ne koson ne la ta hem asor amen apor. Nang ke nang hai i hem ta. Oh. Nang asu ahem si. Te laso ahem kekim komatsi kimlo te la patangtedet he? Lata bang asu. Bang asu kalilo. Ke ha, sordar ke hala. Oh, asordar ke. Dhoni Hanse. Dhoni Hanse atumsi kekimlo. La kalang ma? Kekim ke bang le he. Kekim ke bangso si kimlo. Hajira ke chongra atum ke la ke. Akon hala thikadar pu abang ke hala. Atum do. Hanse. Dhoni Hanse. Dhoni Hanse. Oh. Te laso ahem tangtedet ke kosonlo te nangbatangji puti pu ma mate nangtum pensi ge chethan ason do ma? Avelo lapu-an. Avelo lapu-an je. Lapu-an avelo ke di. Oh. Hala ta lapulo, la ta lapu. Ningkan an dopon de laso ahem? Lake chuning isi lo. Chuning isi ahem. Mane ningkan isi lo. Ningkan isi lo hedi. Oh, te laso ahem kekim ahut la poisa ka-olai pini passbook haihui ke ante nang? Avelo dak ke. Ave. Passbook ave. Oh, poisa ta hatumsi ka-olai lo. Hatumsi. Passbook pondetpo, poisa latum olai damdetpo. Lapu aja. Passbook anam nangpi ma sapso ba, pini 500, 1000 lo. Lason longbom. Long 500, hala 1000 neli lason. Sopo he chinine le he. Kalang. Ede nangtum banghini ke kosonlo, pini sarpi sarbura poisa lason longdun dolo ma? Longdun ik-e. Longdun delang. Passbook do ma ave ante? Passbook ave bo. Laso passbook ave. Kali nangtum banghini he, nangtum he. Nang abang ke. Ke ne job card anatthu passbook apot ta la ta do ta non ke la ta avepin. Nang lo hatum, passbook. Hatum alongsi dokok ma? Ya. Hatum alongsi dokok. Passbook ke hem si do ba. Kalang. Oh, oh. Poisa abang ke longdunde lo. Longdunde lo ke di. Akam ta klemdunde, klem. Oh, ante koson ante laso ahem abang ante nangpatangpi nangji pusi pupo ma, mate? Oh, patangpi nangpo. Kalang ke di. Lata, lata. Thengpi sop te methang saide. Methang saide di. Thengpi anta sop nangmethang saide. Oh, nelitum amethang. Poisa ko-an tong long ne thengpi. Labang mate hala neli sopo si chinine. Hala ko si chinine. Inghap ta nanglitum chebonai pa? Kalang. Hala siriki ta kalang. Oh. Hala pu ta anghap ta do, ha ta kalang. Kalang ke di. Hala contractor binong abang ke nangklempi pameme det le. Patangtedet le. Patangtedet. Oh, laso ahem la ning samang samse ante laso ahem. Ning sam nangkok le he bang nangpi tangdet po. Oh, ta ahem abang nangpatangpi asonte pu di. Nangpatangpi asonte. Contractor amen abang mati. Matijong achiklo niphai 26 arni menmen akai alamkan kejut Karbi akhei ajutang Lammet Hamphang asining achiklo Pari Rongpi aphan Matijong niphai 31 arni an pachorap arni ahemtun ahin pen apor arni hotsi mekar aphan chophaponlo. Arpu peklok aling ne arpu lo pu kachekam abangphu mate Karbi Lammet Amei, Karbi Culture Society ameiphu barim Lammet Jutang asining achiklo Pari Rongpi aphan Matijong niphai 31 arni Diphu rongsopi Rongthe-ang amethang aboha along arni kangsam 1 apor pen arni kangsam porphai 4 apor an, an pachorap arni pathikpon. Laso ateng Rongpi hem pen kedo pen mekar rat aphan chophasi apor ateng kachetong sarji aphan choningripon. Kachiniji aphan chethan thume jutang asai keklem kelak kachipupe jutang asar Pari Rongpi alangli Nalbari along kapado Assam Sahitya Sabha meiphu kilik kedun pen hem longthu nanglerok aphi Matijong niphai 26 arni kadokave aphan otekangsi arong chevoijuilo. Karbi Anglong athengpi angtan adistrict pen chenglok Nagaland lapen Meghalaya along kejordam kanghu atum pini arni anta kejum pura aputhak non hetjong KSA Lumding Road Bokajan District Committee atum pen pherangke amei kepha. Karbi Anglong athengpi ajovang arnivang Golaghat District, Hojai District lapen Dimapur, Nagaland, Meghalaya heihui si jor chonghubom. Anparta ningduk meme alam Kedamtang Mukroh mate West Karbi Anglong along ta thengpi kacharaikomji aphan pu ajoksi ilitum akorte Bidya Sing Lekthe apran kedam nanglo. Lasi laso aputhak Forest Department pen kelang kapangching akenangsot. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari jasemet Forest EM pen kachelangdun akenangsot pusi alanglitum pen pherangke amei along jongpon. Je la Karbi Anglong Forest padangte Karbi Anglong athengpi aron re pen akaprek angtan a-state madangte a-district damlap. Lasi laso aputhak nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke nelitum akemang pon alamthe abangke lapuson helo, je la thengpi thengphrang abangke kanghon akenangsot apotsi lake raikom vek nangji. Lapen la non 2023 1 tarik pen abangke totally ladak Karbi Anglong angkangpi athengpi sitame bahera, but Karbi Anglong pen angtan ibeng ta kedamde daji aphansi nelitum pini labangso pherangke athengno nelitum hangponlo. Lapen labangso along nelitum kachiningri ponji abangke lason helo, je ladak kanghu atum la thengpi kanghu atum sitame dopik hangyang apotsi la Forest Department atum aphan tame nelitum ahin pen chiningri ponji abangke lapuson helo je ECF pen danglok, Ranger pen danglok, lapen CCF pen danglok, la beat officer atum an sitame labangso along kacherok tok pen kaike sitame alert kedodunji aphan la methang asai angdeng kachiklemji aphansi nelitum hangponlo. Lasi jongsi lapuson bonbe pulo tangte ilitum kadokave tame theklonglo je West Karbi Anglong along sonson tame hadak la Mukroh pu adim along sitame hala Bidya Sing Lekthe alangli sitame labangso thengpi kanghu atum pen kachipho pen ajok alangli sitame apran damjuilo. Lasi lapuson kavedaji aphan lapen la Karbi Anglong athengpi non kedamtang asengkan la thengpi thengphrang kerok lapen ajok arve kave pen rong arat atum sitame dak keduk kesung kachechak nang dopiklo. Hai kebai longle, sok kacho-e longle, lapuson hai bai apor sitame, lasi dak Balipathar angkang along sitame lapuson hapre hapre ekdom bitan bitan lapuson si bap si vangsek vangseklo. Lapen Hidipi apar along sitame lapuson si ekdom alongle kreng-ang kreng-ang lapuson si nelitum theklonglo. Jongsi lapuson athengpi rokbomlang, angtan pa-supply longbomlang pulo tangte labangso Karbi Anglong mo ke isi akesung krung akesiksak dak lapuson si nangklanglo pusi neli puthot ako Karbi Lo Charli Asong ahin pen chiningri pon thong la forest in charge madangte forest IM aphan sitame labangso along initiative madangte kachelangdunji aphan si chiningri ponlo. Pherangke amei along KSA Bokajan District Committee ameiphu Raju Engleng, KSA Arnam Langpi Branch ameiphu Anirson Teron, KSA Bokajan District Committee arap chunbang John Lekthe lapen Ajoy Ingti atum chetongdun. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Borpathar raikom asaikhi atum pen kelang chari kapadopon ver ajok Delhi pen kevang container a-truck along aron re pen kevan asikhar Borpathar raikom asaikhi atum pen kapadopon a-check gate along Matijong niphai 29 arni adap porphai 5 ra achitim apor malom raikom asaikhi atum arideng kachingnang. Delhi pen Dimapur anatsi keponji pusi pachini. Ahok sikhar ke hithi kulat along ta longpon. Bonsitame Delhi pen kevang container a-truck aron re pen kevan asikhar aphan kapangthekthedetji aphan pura alo along ke gas stove, pressure cooker si kevan pusi paklangponlo. Sitame Borpathar raikom asaikhi atum pen kiri kakruk asai chepaduk krup ajok aron re pen kevan sikhar longponlo. Raikom asaikhi atum arideng kachingnang chek sikhar kevan atum lake Uttar Pradesh Ujhari Hasanpur asor Sarafat Ali asopo Rasial Ali arta 24, lapen Uttar Pradesh asor thakthak Abdul Hafiz asopo Wasim Hafiz arta 34 pusi pangthekpon. Lapen sikhar kevan container a truck a number UP 10 HT 8952 pusi pangthekpon. Pini Karbi Prime Time abirta abang ke la-ansi kangton-iklo.